Salve família! Les manu Punga MC, Pika dos Pika! Antes nu começa vídeo família, inscreve na canal, comenta, compartilha, deixa aquele like pa subir atenção na YouTube família, esquece família, sima bu sabe Pika dos Pika nunca ka te decepciona família, tem canto dia nu ka parece li na canal família canar não família, você só na trabalho, só na processo manente família, fica ligado ma Pika dos Pika nunca ka te decepciona família, sima bu sabe Pika dos Pika só Pika dos Pika traze kes conteúdo li pisado. Nton oji nu sen fala sobri un poku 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 di festival Areia Grandi y polémika ki da la na festival di Areia Grandi família. Sima bu sabi MC Tranka Fulha da un koxi, e da un koxi pamodi un artista sa ta imita se entrada na palku família. Bu sa intende? Tranka Fulha, abo tanbe kel entrada na palku la tanbe ka di bo tanbe pamodi no no dja fazedu antis tanbe bo bu tanbe bu kopia tanbe. Bu kopia tanbe bu faze. Ko ben fla ma entrada é di bo no nha mano. Serio, entrada é di tudu mundu. Nton bu sa ta manda bifi pa trakinu, bu sa ta manda kili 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 pa kel otu pamo trakinu ben sima bo bu ben. Bu sa intendi? LG a fazeba kel trabadju la. Beats kila. Nton MC Tranka Fulha sa ta atxa ma el ke donu di kel entrada moda anju. Na palku, pamodi Trakinu protagoniza un memu stilu ki MC Tranka Fulha protagoniza na show di Areia Grandi. Entrada na elevador é kela ki MC Tranka Fulha tene dor di kutuvelu. Será ki MC Tranka Fulha sta xatiadu pamodi ka konvidadu show di Areia Grandi? Kantu ki es staba na fama, es ta bai, ti es sta na fama. So ki es sta un bokadu baxu, ma N ten serteza, N ten fe ma e ta volta ku alforia, ku tranka-fulha di antigamenti. Ba te? Nton, xa nu ben lé un poku di MC Tranka-Fulha la na are, kuza ki riklama li, família. MC Tranka-Fulha tene dor na kutuvelu, será, família? N ka sabe, ma nu ta ben lé, nu ta odja kuza ki Tranka-Fulha fla sobri entrada di Trakitus na palku. Odja li. Família ten kuza ku ta odja klaru xeu di areia grandi. Bu ripara ma tivi artista ki kopia nha entrada, klaru sen vergonha. Dipos es ta fla nau es ki sai ku entrada. Rapaz nhos toma vergonha na rostu, sta feiu. Kara di moji xatiadu. Ago na korta. É ka brinkadera Bu Bu Mo odja Gamboa Bu sa intende un kuza? MC Tranka Fulha tene dor di kutuvelu pamodi Trakinu entra na palku moda el Mas kila ya fazedu na mundu interu Tranka Fulha é ka bo ki inventador di di dixi na kel di elevador si nau Dja tive, si bu faze tanbe pa bu kopia Trakinu tanbe e odja e kopia atxa fixe e faze nha manu Abo pa txe bu sa di na tranka na moli Trakinu bo tanbe bu ta pidia tranka fulha permison Komu tranka fulha sa ta txemel ki ditentor di kel movimentu la El ki é primeru artista na Kabu Verdi a dixi na kel stilu la na Gamboa É ka primeru LG Beats Killer Dja protagonizaba memu momentu ki dixi na kes kuza la tanbe familia ken ki sabi sabi é verdadi so ki tranka fulha teni dor na kutuvelu n ka se kis prublema ki MC tranka fulha tevi el ku trakinus ki MC tranka fulha sa ta fla trakinu ma ka ten vergonha ma sa ta kopia na kara dura. Bu sa intendi? É kel-la ki MC Tranka Fulha fla. Imajina un parti sin sin. Kopia nha entrada, klaru, sen vergonha. El sa fla ma Trakinu kopia si entrada sen vergonha. Trakinu, será ku ka ten vergonha mê? É ka mi ki fla, é MC Tranka Fulha ki fla. Será pamodi MC Tranka Fulha ka lebadu areia grandi ki el ten dor na kutuvelu ki el ben ataka Trakinus? Trakinu. Xa fla un kua entrada kada kenha ta faze di si manera o kopia o ka kopia ki ta inporta e kriatividadi e komu pisoas gosta nu kre artistas di Kabu Verdi mas unidu ku kunpanheru ta trabadja djuntu ku kunpanheru nu ka ta ben odja un post di MC Tranka Fulha sima e faze li un post derivadu a si kolega di muzika pa e ben fla-l ma sa ta kopia si stilu sen vergonha. Amigo o kuzé ki N ta fla na nha umildi opinion Sin, sen duvida Tranka fulha Bo ki inventa entrada di kela na mundu Tranka fulha Será ki é bo ki inventa? Si é bo ki inventa otus ka ta fase Ma é ka bo ki inventa nha manu Aseta ki doi menus Ki inventa é rapaz merkanu. Ku rapaz europeu, abo bu panha ben ma el dja fazeba dja tira si truki. Nton abo bu ten ki tra rapaz parabens pamodi rapaz ta sigiu bu legadu ate kuza ki bu fazi rapaz ta fazi pes atxa bunitu interesantis povu ta kativa ta surji mas polemika i ta da mas kuza ta da mas bengi bengi nton bo ta ben bu ta ben taka trakinu na modi abo trakinu dja trakinu tanbe bu ten ki sabe mas un pasu trakinu. E bu da bon show, bu sa ta rabenta ku Judite sin, bu sa ta rabenta ku tudu kozi ma ko ta kopia show di algen tanbe ya e si o ki nhos ta kopia nhos ta pidi permison e plagio tranka fulha sa ta akuza trakinus di plagio di se entrada na palku tranka fulha kuze ki nta flau ba tribunal bu ba pidi metadi di kaxe Pamodi e kopia bu entrada. Ka sta sta pagadu ma e bom ideia ki sta rola sin sin. N sai mo ta ben odja kel video li. Watu e mas um pontu ki nu ten ki ta poi na jeu li sin sin. E alo artista di Cabo Verde, alo tudu people di Cabo Verde, rapaz artista Nhos ten ki ser más umildi ku kunpanheru tanbê. Ya, nhos ten ki ser más umildi ku kunpanheru pa nhos trabadja en konjuntu. Un ta apoia kel otu, kel otu ta apoia kel otu, nhos tudu nhos ta subi. Si nhos ta ben fika ku dizavénsa txeu, un ladu ta perde, otu ladu ta perde. Bu ntende? Se se pro da kultura ô pô di dinheru, make money. Nu ta faze kontise mo. Abo na Merka si ka rapaz inimigu brrr rapaz ta faze un sena un kolaborason pizadu pa promove di kultura bu sa intende é kila ki é inportanti nu faze nhos da kontribuison nhos da mas forsa nhos kontinua ta trabadja djuntu kunpanheru ta faze mas musika akontise nton i tranka fulha faze kel post li na nha umildi opinion dor di kutuvelu. Dor di kutuvelu sima ke lebadu areia grandi é kela ki tranka fulha sa ta xinti dor i trankilu ba protagoniza kel mumentu istóriku entrada istóriku ki tranka fulha dja fazeba antis tranka fulha abo bu ka meste konfuzon bo ten ki lansa hit abo dja dura ka lansa un hit kela ku meste na merkadu komu rapaz ta lansa un hit sa lebadu show bu ka sa lebadu bu sa ta ben fla ma rapaz ta pa ka vergonha na tranka fulha. Esquece, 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 esquece. Hoje mi um vencedor, yeah. Tchê. Hoje mi um vencedor. Tchê. Hoje mi um vencedor, yeah. Kel mão para riba geral. Tudo alguém na palma na mão assim, não vai? Yeah. Geral. Sonho sta continua vivo. Off bala, off bala. Canta comigo, pai. Hoje mi um vencedor, pa bo ki nunca acredita. Hoje mi um vencedor, hoje mi um vencedor. Hoje mi um vencedor, pa bo ki sempre duvida. Hoje mi um vencedor, hoje mi um vencedor. Hoje mi um vencedor, pa bo ki nunca acredita. Hoje mi um vencedor, hoje mi um vencedor. Hoje mi um vencedor, pa bo ki sempre duvida. Hoje mi um vencedor. Yeah. Hoje mi um vencedor. Hoje mi um vencedor. Hoje mi um vencedor. Yeah. Quem que curte faz barulho? Qual é? Quem que curte faz barulho? Kuza ki N ta fla-u, da otu stilu som pamodi povu kre inovason, povu dja sta fartu di kel mesmu sena ya. Nton família skrebe na kanal, kumenta, konpartilha, dexa kel like, N ta ben poi kes vídiu, bu ta tra bu própi konkluzon, entrada di Trakinu na kel show Areia Grandi família. Nton é isu família, nton pika lus pika, nunka ka ta disepsiona, sénpri ta traze vídiu pizadu pa nhos. Fika ligadu, 24 ora por dia, bomba na kanal tudu dia, ka pode para, partir di oxi video tudu dia, kore la na kanal bu da kel suporti, ya, kel nhos manda pa un MC pika nos pika, nunka ka ta decepciona, bo dja kel publicidadi é so entra na kel video li, ou entra na nha facebook ou na nha instagram, bu txiga bu ben bu fazi kel publicidadi na mi, nu ta fitxa termu, dexa bai, ya.